Адалдық – адам бойындағы асыл қасиеттердің бірі. Ақылаты абзал жан, өз ісіңе адал бол. Бұл салада жемқорлыққа жол жоқ. Коррупция в сфере образования – острая проблема, на которую нужно реагировать. Из-за нее снижается общий уровень развития молодежи, которая в будущем отразится на всем Казахстане. Я за развитие нашей страны, поэтому я против коррупции. Жастар, сыбайлас жемқорлық індеті жоқ әлемді қолдайды. Жемқорлық ғасырлық індет, оны жою біздің міндет. In order to defeat the corruption, everyone shouldn't regret squeezing of our friends and relatives. Be trust to our country. Жемқорлықсыз болашақ білімді жастар бағыты, әділдік пен тұрақтылық тірегі. Адал болу әр азаматтың міндеті. Біз болашақ медицина қызметкерлері келешекте жемқорлыққа қарсы жұмыс жасай отырып, бүкіл Қазақстан жастарын адал болуға шақырамын. Адал бол. Адал бол. Адал бол. Адал бол. Адал бол. Адал бол.